Phai kaham joto Jorai ni Khorang YouTube channel nai tongnai takhum khorang no tini yo bo 3 number Dasda Kanchanpur seat ni bromnang Umasongkor Reang tini Tipra Motha ni candidate ong ye tongnaiha. Bung tini yo Asapara wo joining la ha. Joma wo khe tini juda juda party yo berai ye tini yo Tipra Motha wo phainai rao khe joma wo 48 family, 108 voters tini yo juda juda party yo berai ye tini yo Tipra Motha ni bana rao ha. Tini aro kha bai khu bai khe lamchok sawi lasao ha, joining rinai rao no bromnang Umasongkor Reang tini Tipra Motha ni candidate. Bini loge maising nai tre tre juda juda worker rao pho no maising ou. Bodei khe no salboi bung joining la ye tong ou. Abo panda wo tini yo, tini bo thangsa hingmo ma mari yo kmangbo ye, tini yo salboi joining juda juda party berai ye phai ha. Abo bo ye, je lugo proja rao se sinai, 12 tarik tini yo election souhphai ye tong ou, jora kroi kha. Abo dei khe no tini yo salboi tini bromnang Umasongkor Reang joining la ye tong ou. Abo dei khe chung ground report wo nuh ye tong ou. Hing khe bo video clip rao no chung brang ni kauthai rao no chung nai nailai ra na. Bo ma khe ou, ang no somoi ri yag phi mi. Chini takhu rao. Acha, tini boro na atoi boro Asapara wo tini Tipra Motha wo joining ma khe phaimo. Kman bo ye na Tipra Motha no hamya ye phai mi. Khe no joto ni saka wo ang khakchangma ya phai ou, tini ang kauthai bo kauthai no sa na, lai kisa mai sung ya sida wo. Khe ang skang phuh le BJP ni broi rao wo ang no no president khe ja ou. Are hing pho, are, khe ang choung phi nai mi, chini Bru se jang bai ong tong khe, chini Bru le bai se ha. Jang bai se phai ya khe, jang bai re phai jang. Khe aini haphang ni ang joto suh ang phai ye, sasa aini achaimo, aini bachoi song, bo aini achaimo rao lo, no ang no ruhphai pai rao khakchang no phaipai ja ha. Bisi no kau no ja nai ha. Nini mung khe? Aini mung khe Toli Rung Reang. Tini yo joining khemo le, bsa family, bsa voter, buktui buktui party ni phai ye tini, ro wo tini joining khe phai mi. Abo ni tei sa sa kha. Khakchang o, joto media takhu rao no. Khe tini chung bo joining program khemo khe bo khe 3 number Dasda Kanchanpur constituency ni bsing yo kláisinai chini Asapara wo. Oro chini total tini join khe phainai khe bo 48 family ni 108 voter. Khe BJP ni phai ou 28 family, 49 voter, IPFT ni phai ou 19 family ni 47 voter, CPIM ni keha family ni dui jona voter. Total 48 family, 108 voter. Tini bro, BJP, IPFT, CPIM saro ye chini bubagra ni tuidulmung no khaphuh ye, bro, tini bro Tipra Motha wo join khe phai ou. Khe bro no ang as a candidate ong ye bro no bari kheno aini kha bai khu bai bro no lamso ou. Khe chini Tripura Motha ni ong ye pho no bro no kha bai khu bai no bro no laso ou. Khakchang.